Kwenzeke ntoni apha le What nto? happened Man here? of God, utata lusecaleni kwam beqala ukuza apha enkonzweni Sunday. Le xa iphele. Ezibana ngosizibona nazi iinyewcomers abaqala ufika. Ebenjengazo naye last week. Man of God, uthe ukuhlala enkonzweni 5 hours ayilolize. Uthixo ukusindisa kwenye into. Ezuthandazela iinyewcomers, man of God, ufikile kuye. Wathi ndoda, yiba nokholo. Ukholo lwakho luncinci, ndiyalibona luncinci. Wathi okwesibini mthembe uThixo. Man of God, ubhuti uhlela phi hours enyamezele kulaa ndawo enewcomer. Uphume straight apha wabheka emsebenzini, uyi-security. Uthi xa ifika apha emsebenzini, fika izikoli. Zamdubula, man of God, ibullet ezininzi. Nanku ngiyelwa kananix. Uthi, wo! Come on, Zion, yes, he says. Man of God, the Spirit of God is working in this place. Our brother beside us, he was a newcomer last week, man of God. And to always tell the newcomers that I know this church, endure, be patient. Man of God, you said to him, have faith. Man of God, when he left here going to work as a security guard, when he got to work, man of God, there were thieves that came to rob the place and they shot him multiple of times. But as we can see, my God, Man of God, uthi ezibabedubula. Uthi ndacinga amazwi man of God. Ecaweni lebendiqala uya kuyo ebesithi mthembe uThixo. Iba nokholo. Uthi ezibabedubula ndipholile. man of God, he says that as a shooting was happening, he remembered the words of the man of God that you saw for the first time last week Sunday that says, trust God, have faith in God. He says that as I was shooting him, he was just remembering those words that the man of God spoke to him last week. Wow. Hayi ke bakhonzi. Hayi ke bakhonzi niyazibonela. Wow. Yeah, makasive kanye kule ndoda. Just sit down, sive kancane. Sit down. Let us hear from him. Ebona xa uThixo senza into senhlakweni akuthethe bazawuthini. It's too much. It's too much. Ungamshiya njani uThixo ophileyo? How can you leave a living God? Ungayishiya njani indlu yoThixo How can ophileyo? you leave the house of a living God? Unless unikela ngawe emagqwirheni. Unless you offer yourself to If the wishes. uzinikela If kubathakathi, you offer yourself to the wishes, sikubona ngoshiya indlu we kaThixo. see you by leaving the house of God. Yendoda, Amen. ufuna ungixelele uba You want emveni to tell me usuka that apha after you ngecawa left here on uye Sunday, emsebenzini. going to your workplace, Kaphinde usithi kancinci nje ibhisi please nje. tell us, Ibile ixesha lingakanani ufikile? how long have you been here? Ibile ixesha lingakanani ufikile emsebenzini? How long have you been to No, your workplace? yenzeke ekseni Monday njengoba benilapha I ngocawa was here on Sunday. ekseni Monday ndizochaza Monday morning when I'm Usuke about to apha straight, man of God, waye emsebenzini. Emsebenzini. Le ndlela ke ngoku ezibe leave, phaya and this emsebenzini. happened. kwafika ekuseni bendingene inight mna I worked njengoba tonight, ndisuka apha was coming ecaweni from here to the afika church. endlini ndadlula ndaye I went home, emsebenzini passed to my so workplace. ekseni In manditshayiza the morning when I'm about to leave, mandizotshayiza when I'm about to leave, ndandinireliva with the waiting for kwafika the izikoli criminals came. amakhalada ayi-3 3 colored people. so
ebefuna uthatha ifoni They wanted to ubhaka, rob me with a phone and a bag, ka kwenzekanga but it could not happen. kabathathela They did not take a thing. They shot. andaba zehlanu bezingabe I don't know how many times they shot, yena phela ndithane apha ngemva nje I was beaten amanxeba at the amathathu back, but just 3 wounds. akhonto ingene ethambeni but there's nothing that went to the bones. just nje isiqinisekiso Just an assurance. just nje uyesu Man of God, bakuqinisekise That's an uthe assurance. zibhulethi man of God more than These 10 bullets that were more than ubuninzi 10, bazo many of them. bezininzi ezi bullets These bebemfuna bullets, efile there were many. They wanted him dead. just nje ubonisa wena Just to show you into yobana ayondlalo that it's not child's play. shu nje imichu nje Just ebonisa uba a scratch. be- That shows bekuzobulawa lo that mntu they have come to kill this person. so sometimes xa ndithi kwehlala Sometimes when I say to ecaweni you, persevere, church, ungaleqi uhamba nje and uba not "Hey, rush hayi, to go ndiyahamba home. ndiyopheka that I'm going to idinara kill uyaba to cook sengxakini dinner, you'll be in trouble. abanye benu ndiyabaxelela Some of you I tell, nandivele ndivale inkonzo nje I don't just close the service. shumele Yeah, because we've preached 1.5 hours, I'm rushing. ndileqa kwasiphe I'm rushing to spare. No, so ndingakukhulula wena I can release you ngoba ndijonge ixesha lam because I'm checking the time. kanti laa quantum uzawukhwela Whereas the kuyo quantum that you will use. akhumbula ndijiloko Remember, I said to you all, uthixo ngathi mandidileke kancinci God can say, let me delay just a little so bit. le nto ilindele uba mayenzeke So kuwe this thing that is meant to happen to you, ingenzeki kuwe not ngelaa to xesha. happen to you at that time. wena ungangalibali man of You may not god forget that it's the man of God. kanti man of god if uthixo Yes, sithi the man no of God is hearing God libazisa say, nje kancane no, delay just a bit. nabo bunqina There is the evidence. ngapha koko Beyond that, phambi uba ibe kanti kwenzeka le nto before this umoya happened, thixo ndilidela the kuyiba Spirit of ndimxelele God uba led me to him, Kholwa. saying that believe. suhlala ngothandabuza Don't remain here with Kholwa, doubt. mthembe uthixo Believe. ngokupheleleyo Trust God wholeheartedly. la mazwi amsizile Those la words mazwi helped him. amsindisile Those words has saved him. ndawuthi yambulela uyesu Man, do you give thanks to Jesus? ngowuphi ngoku if ubungazange ecaweni Where would you Ndiyabulela be if you had not gone to uThixo church? kakhulu. Uba I thank him. bendingenzanga apha, If I had ndaba not come ngekwenzeke here, ntoni. I don't know what would have happened. then bendiqala kawuzapha ecaweni It was my first time here at church, kanti kokwenzeka le nto and then this Emkhonzi. was going to happen. Brethren, Emkhonzi. brethren, uyayazi baba bungazange do you ecaweni know that if you cannot have to kowenu church ngoku ngekuhlela in abazili in your home, there would be people you know that some are xa uthixo grieving. esindise entweni When God saves you from funeka nawe something, uphinde uyipictureshe you uba, must okay, picture this ngoku that, okay, now ekhaya ngekukhona in abazili my kulungiselele family, there isingcwabo could be people mourning for me, preparing for the funeral.